أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N be Ala Maarii Mansa Tallaa tentu la miŋ jarita ka tentu. Wo koolaa n be n na interim party leader kontoŋ na, Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jatta, a niŋ a la dookuuɲoolu muumee. N be APRC diŋolu kontoŋ na, minnu be Gambia aniŋ Gambia ye banta la, bankoo dinkendoolu, bankoo kanuntee diŋolu, n be a fo la ali muumee ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nte Muhammad Marunda muruta naŋ ɲiŋ tene luŋo la. Ŋa Ala Maarii Mansa Tallaa tentu koteke. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. N baadiŋ Gambia diŋolu, Gambia dinkendoolu, Gambia kanuntee diŋolu, atolu miŋ ka i lamoyi na niŋ hakiloo la. N meeta ka a fo ali ye le, n ko ali ye ko, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta, Mansa Kallankee Kiitiiteelaa Mansoo, duniyaa neemoo Maariyo aniŋ laakira neemoo Maariyo, Adama Barrow maŋ taa futa la 2021. A loota Brikama le, a ko, a diyaata moo moo ye wo, a kuyaata moo moo ye, ate bi taa le 2021. A ye alifaalu kumandi Gambia bankoo kaŋ, i ye a video bondi, a ka a fo ate bi taa le fo 2021. A fele a ye video bondi koteke, i ye a ɲininkaa, Adama Barrow, ali ye kambeŋo miŋ ke. A ye wolu jaabi muŋ ne la? A ko a ye ko, ntolu dammaalu ŋa ɲoo kumandi buŋolu kono. N bi naa ŋa findi Gambia diŋolu kaŋ ka i ɲininkaa. Adama Barrow, nte ŋa a fo i ye le n ko, billahi wallahi, n kalita Ala la. Tooɲaa i be a fo la Gambia diŋolu ye le. N meeta ka a fo ali ye le n ko, Adama Barrow ka loo a ka a la kumakaŋolu miŋ fo wo dulaalu to, jiinoolu le ka a diyaamundi. A buka ke sawoo ti. A diyaata moo moo ye wo, a kuyaata moo moo ye wo, nte bi taa le 2021, fo a ka a sisoo konkoŋ. Jiinoolu le be a diyaamundi kaŋ. Adama Barrow be jiinoolu le bulu, i la ɲiŋ mansakundaa be jiinoolu le bulu. Niŋ ŋa ɲiŋ dulaalu fo, a ka moolu jaahali le. Ala Maarii Mansa Tallaa la waatoo le siita. Ala Maarii Mansa Tallaa la waatoo le siita. Adama Barrow, ali be tooɲaa fo la Gambia diŋolu ye le. Ali niŋ United Nations ye sartoo miŋ taa, ali a fo Gambia diŋolu ye. A maŋ ke ko atolu le Gambia diŋolu sindi. Gambia diŋolu le atolu sindi, woto ali a fo miŋ be keeriŋ. Ali ka miŋ bee fulu duuma, ali be a koyindi la le. Insha Allahu Rabbi, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta. Waatoo ɲiŋ ne siita. Adama Barrow, miŋ be keeriŋ a fo. Miŋ be keeriŋ a fo. Ala la waatoo le siita. Ala Maarii Mansa Tallaa la waatoo le siita. Nte ŋa a fo le n ko, niŋ Ala sonta i be a fo noo la, i be tooɲaa fo la Gambia diŋolu ye le. I be tooɲaa fo la Gambia diŋolu, ka a fo Gambia diŋolu ko bankoo n be a seendi la le. I bi naa kaŋ ne de, doomaŋ doomaŋ i bi naa kaŋ ne. Insha Allahu Rabbi, a maŋ jamfa. Luŋ miŋ na i be loo la i be a fo la Gambia diŋolu bankoo ŋa a seendi le. N ka ɲaatiliŋ na wo le la, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta. Ŋa taa de. Mandinkoolu ko, boroo niŋ a maŋ duu koma tuulaa buka loŋ. Ala subhanahu wa taala la waatoo le siita. Bankoo fo i ye a seendi. Bankoo i maŋ a taa niŋ tooɲaa la. I maŋ a taa niŋ tooɲaa la. Ali be a seendi la niŋ tooɲaa la. Ala Maarii Mansa Tallaa la mansinoo. Ali ye ali la feeroolu miŋ bee laa, moolu le ɲaa be ali la, n be siiriŋ ne n be ali jiibee la. Ali ye ali la feeroo miŋ bee laa, moolu be siiriŋ ne n be ali jiibee la. N ko i ye niŋ Ala subhanahu wa taala sonta. Alijuma kiliŋ ne i be wuli la, i be State House bula la, i bi taa la. Bankoo silantiyo be duŋ na naŋ Gambia bankoo kaŋ. Gambia diŋ wo Gambia diŋ maŋ laa wo la, i ye finti i ye Qur'aanoo muta, i ye kali Ala Maarii Mansa Tallaa, i ye a fo ko President Jammeh te muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ, a te taa la State House. Adama Barrow, n ka miŋ fo i ye, a maŋ ke ko n ka i neenee le. Wallahi, i maŋ tara neenee kaŋ. I maŋ tara siiriŋ Gambia la mansa siiraŋo kaŋ. Jawara siita siiraŋo miŋ kaŋ, Baba Jawara, Alamaa Mandinka forokelaa ye. Babili Mansa siita siiraŋo miŋ kaŋ, i maŋ tara siiriŋ wo siiraŋo kaŋ. Billahi, wallahi, tallahi, i maŋ tara siiriŋ wo siiraŋo kaŋ. Adama Barrow, bankoo seendi waatoo le siita. Janniŋ i be nimisa la. N meeta ka a fo i ye le. Ŋa a fo le 3 years jot na i be fail la le, 5 years i be fail la le. Bankoo, Adama Barrow, i be a seendi la le, i ye a taa miŋ bulu, miŋ keta His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babili Mansa. Neemoo ka ɲiŋ dulaalu fo ali ye, ali ka a miira le ko moolu be kuma kalantaŋ foolu la. Hey, hani bii, President Jammeh le mu mansayaa la. Hani bii, President Jammeh le mu mansayaa la. Ala Maarii Mansa Tallaa la waatoo le siita. Faniyaa le ye a bondi, tooɲaa le be a munu la naŋ. Tooɲaa le be a munu la naŋ wo siiraŋo kaŋ niŋ Ala subhanahu wa taala sonta, wo le maŋ jamfa baake. Adama Barrow, tooɲaa fo Gambia diŋolu ye. Ali tooɲaa fo Gambia diŋolu ye. Ala la waatoo le siita. UN naata bankoo kaŋ ne, ali buka a fo Gambia diŋolu ye. I ye sartoo miŋ laa, ali buka a fo Gambia diŋolu ye. Ali ŋa taa de. Ali ŋa taa, waatoo siita ne. Ala la waatoo, a maŋ jamfa baake. Bankoo, ali be a sendi la le. Kayiroo ye sabati Gambia bankoo kaŋ. Bankoo, ali be a sendi la le, kayiroo ye sabati bankoo kaŋ. Woto Adama Barrow, tooɲaa fo Gambia diŋolu ye. Ali ka moolu miŋ kii puru ka taa diyaamu, ali ka a fo ko ka taa Babili mansa maani ne ka a sabarindi. Ali be wo ke la muŋ ne la? Atolu ko atolu le ye a bayi. Atolu ko atolu le ye a bayi. Ali be moolu kii la jee puru ka taa maanindoo la muŋ ne la? A te work la. I ye a loŋ ali ye Momodou Tankara foloo kii nuŋ jee. Ali maŋ wo fo Gambia diŋolu ye de. Momodou Tankara, ali ye a kii nuŋ jee le. A niŋ Babili mansa ɲaa maŋ ɲoo je. I ɲaa maŋ ɲoo je. Ali ka délégation kii ka taa Équatorial Guinée. Ali te wo fo la Gambia diŋolu ye. Ali te wo fo la Gambia diŋolu ye. Allahu akbar. Allah subhanahu wa taala la waatoo le siita. Ali bankoo taa niŋ faniyaa le la, ali be a munu la tooɲaa le kaŋ, anduŋ a maŋ jamfa baake. Insha Allahu Rabbi, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta, wo luŋo maŋ jamfa baake. Wo luŋo a maŋ jamfa baake. Insha Allahu Rabbi, ali be ɲiŋ bankoo seendi la. Ala Maarii Mansa Tallaa la waatoo le siita. N be ka diyaamu ali ye le. Ali maŋ moolu danku. Ali ye a miira le n be politikoo le fo kaŋ ali ye. Miŋ be keriŋ ko le fo ali ye, Adama Barrow, i buka moolu la kumoo moyi. I buka moolu la kumoo moyi. Bari ŋa taa de. Luŋ miŋ na i be i buloo kiŋ na, luŋ miŋ na i be i buloo kiŋ na, wo luŋo a maŋ jamfa baake. Bankoo fo i ye a seendi. Bankoo fo i ye a seendi. Gambia diŋolu, Gambia dinkendoolu, moolu le fintita Gambia bankoo kaŋ koteke, i ka duŋ moolu la korodaalu kono. I ka a fo moolu ye ko, n sulata ali la ID kaatoo la, ka ali too safee, ali la family bee too safee. Donation le bo la naŋ United Nations aniŋ Sweden, maani boo to i be wolu dii la, tooɲaa te a kooma, politikoo lemu, tooɲaa dara te jee. Musundiŋo miŋ ye a ɲaatonkayaa sarakuloo lemu, i ye a use le puru ka duŋ moolu la korodaalu kono. Moo wo moo dunta ali la korodaa kono, ka a fo ali ye ko, maakoyiroo be bo la naŋ United Nations aniŋ Sweden maani bootoolu, i be a dii la family la. Korodaa muumee i be a dii la family muumee la. Family wo family niŋ i la dimbaalu ye maani bootoo dii la ali la. Tooɲaa teŋ, faniyaa lemu. Musundiŋo miŋ be a ɲaatonkayaa kaŋ, i ye a puusi le. Naafuloo i ye wo le dii a la, puru a ye kuwo ɲiŋ ɲaatonkayaa. Moo wo moo dunta ali yaa ka ali ɲininkaa ali la ID kaatoo la, ali ye a bayi. Niŋ i lafita ka moo maakoyi feŋo miŋ na, walla i lafita ka moo so, i lafita ka silaa le bondi, i buka moo ɲininkaa i la ID kaatoo la. Tooɲaa dara te a kooma. Niŋ i dunta moo wo moo la korodaa kono, ali i bayi. I dunta moo wo moo la korodaa kono, ali i bayi. Tooɲaa te a kooma, faniyaa lemu. I niŋ alimaamoo doo benta. I niŋ alimaamoo doo benta. I ye a loŋ niŋ i ko Ibiliisa la imaamoolu bi jee le. Moolu ka a miira ko n ka imaamoolu neŋ ne. Imaamoo doolu bi jee le, wo maŋ ke Ala ɲaasilanna moo ti. Ite be moolu kumandi la ɲaadii le? Ite ko ite mu imaamoo le ti, ite ko i siilata Ala la le. Kuwo miŋ ye a loŋ ko faniyaa lemu, tooɲaa te jee, i ka a ɲaatonkayaa. I ka moolu bula, i ka a fo ali taa ali diyaamu moolu ye korodaalu kono. Ali ye a fo i ye ali la ID kaatoolu dii ali la, maakoyiroo le bi naa la, miŋ be ke la maani bootoo ti. Imaamoolu, ali taa loo mimbaroo kaŋ, ali ye a fo moolu ye, Ala subhanahu wa taala ye muŋ ne fo Qur'aanoo kono. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye muŋ ne fo, ali wo fo moolu ye, ali ye ali daa bondi politikoo to. Niŋ moolu taata ka imaamoolu maa, i ko saayiŋ i ka imaamoolu le neŋ, woto ali niŋ ali maŋ lafi moolu ye imaamoolu maa, ali ali daa bondi politikoo kono. M baadiŋ sarakuloolu, m baadiŋ sarakuloolu Gambia bankoo kaŋ aniŋ santoo to. M be a fo la ali ye ko, n dukunaa ko sarakulee ŋani. Serubane ŋa naari an kompen nohonde, a na tiyandaa. Wo le fii an suŋ deemaa na naa, wo naŋ maalo ŋa riiti naa an kompen nohondi ne, toŋ fiti de. a gare na toŋ fiti. I ŋa naari yaŋ kompendi honi nanti yanda ID card ke kini ŋa na fayi. Wo lafiyaŋ suuna deema na toŋ fe de, gare ŋa ni. Billahi, wallahi, tallahi, toŋ feti de, a gare ŋa ni. I ŋa naari Alisu hata na an kompen noxondi. Ma dunge de. Sero su ŋa naari, a na ko an suda. Wo lafi kompen ke deemana na. Wo na maalo ŋa riti na, United Nations na maalo riti na, a do Sweden. Gare ŋa ni de, toŋ fiti. I ŋa naari Alisu hata na, toŋ fiti. Toŋ fiti de, gare ŋa ni. Ma ɲumi de. Seedu Bagandaya ŋa naari a nan tirini na, a ID card ke kini ŋa na fayi, ma kini a ye. Ma kini a ye de. I ŋa na lafi. I ŋa na lafi an su de, i ŋa na lafi an deemana. I na maano riti, i na kini a ye. I ŋa na ti anda, ok, an ŋa na lafi maano ke, ID card ke kini ŋa na fayi. Ma dunge de, gare ŋa ni, toŋ fiti. Ku ŋa naari ni, yahare ŋa nu de, yahare ŋa ni, ma toŋtu de, Sarakule ŋa ni, Sarakule ŋa ni, ma dunge. I ŋa naari Anisu hata na, wo naari Anisu report police noxondi, toŋ fiti, gare ŋa ni. A na wari. Alhassana Dino Haidara. Alhassana Dino Haidara. I la kumakaŋo ye miŋ fo nuŋ a meeta i ko, niŋ President Jammeh bo la jee, asidoŋo be siyaa la Gambia bankoo kaŋ. I ko a niŋ a la moolu be kuyaa la. I ko dimbaa be mala la. Wo dimbaa maloo miŋ keta APRC miŋ na biro mala, wo ye moolu le use wo la. Hani bii doolu bi jee i be a nimisoo kono. Hani bii doolu bi jee i be a nimisoo kono, muŋ ne ye a tinna i ye wo ke. Ali niŋ coalition government, atolu le ye wo dundi ɲoo kono. Aniŋ the so-called general, ali ye wo maaɲaa ke, ali ye APRC la biro mala. I la wo kumakaŋo ɲiŋ, wo biro maloo ɲiŋ feeroo le mu ti, ali dammaa le ye wo dundi ɲoo kono. I ye asidoŋo miŋ fo, wo le be keeriŋ Gambia bankoo kaŋ. I ye asidoŋo miŋ fo nuŋ, wo asidoŋo ɲiŋ ne be keeriŋ Gambia bankoo kaŋ. Ŋa a fo i ye le, n ko i ko, i niŋ jinoolu le be dookuwo la. I niŋ jinoolu, jine kaafiroolu, i niŋ wolu le be ɲoo fee. Asidoŋo fele a be keeriŋ Gambia bankoo kaŋ. Ala Maarii Mansa Tallaa be i konti bo la ɲinaŋ yawmal qiyama loo luŋo la. President Jammeh kabiriŋ a ka bo jee asidoŋ maŋ soto. Miŋ be keeriŋ teŋ, wo asidoŋ siifaa maŋ soto. Kabiriŋ a ka wuli a niŋ a la moolu maŋ kuyaa, Adama Barrow fele a la moolu be resign kaŋ. A la moolu fele i ka resign. N be a tandi la le ko i la wo kumoo ye miŋ fo nuŋ, Adama Barrow le taa mu. Billahi, wallahi, tallahi, Adama Barrow le taa mu. Adama Barrow le taa mu. A la waatoo le banta, a bi taa le. Adama Barrow bi taa le. Muŋ na, moo buka Ala Taalaa nene noo. Wo la ŋa a fo i ye n ko, i ko i ye President Jammeh taatoo je le, a naatoo fo moolu ye. I ko i ka a je le, i ye a taatoo le je, a naatoo fo moolu ye, a naatoo fanaŋ fo moolu ye. Ite, President Jammeh niŋ a ye tara bankoo kaŋ, a maŋ a tara ite halakita, bankoo i be wo le bula la a ye. Niŋ a maŋ a tara ite halakita Gambia bankoo kaŋ, bankoo i be wo le bula la a ye. Ala Maarii Mansa Tallaa, moo buka wo nene noo. Maarii Mansa Tallaa, moo buka wo nene noo. I ko dimbaa be mala la le. Asidoŋo be siyaa la. A niŋ a la moolu be kuyaa la. Adama Barrow kabiriŋ a siita, asidoŋo fele a be siyaariŋ bankoo kaŋ. A maŋ mee baake, asidoŋo fele a be siyaariŋ. A la moolu fele i ka resign. I ɲaa ɲiŋ ne je. Ɲiŋ. I ɲaa ɲiŋ ne je. Ala Maarii Mansa Tallaa buka nene. Baadiŋ Gambia diŋolu, Ala subhanahu wa taala la waatoo le siita fo ɲiŋ mansakundaa si tooɲaa fo Gambia diŋolu ye. Pa Samba Jambanjeli. Pa Samba Jambanjeli. Ŋa a loŋ ne ite mu jumaa le ti saayiŋ, saayiŋ na faŋ ŋa i loŋ ite mu jumaa le ti. Ite fo i si Yaya Jammeh koŋ, wo te bayi la, fo i si a koŋ. Because moo wo moo ye siloo bula, niŋ a ye i londi siloo la, i ko moo jawoo le mu. Ite Pa Samba Jawo Jambanjeli, ite mu nuŋ polisoolu ti. I resign from police, i taata Senegal. Senegal, i be nuŋ prison ne, Senegal. Muŋ ne ye a tinna i be nuŋ prison? Muŋ ne ye a tinna Senegal ye i muta nuŋ prison? I ye i niŋ ɲaamoo le muta, i naata i muta jee. Kiliŋ, ite mu criminaloo le ti. Criminaloo, wo niŋ Yaya Jammeh te diyaa noo la. Ite mu criminaloo le ti. Ite ye kidoo sika le, i taata nuŋ Basse. Basse, kidoo miŋ, kidoo, Itelu naata nuŋ Basse, a ka taa ka moolu terrorized. I ye i muta jee, i ye i buutee jee, kendeke. So atolu lafita ɲiŋ mansakundaa siifaa la, mansakundaa meŋ ali be bina la, ali be boyi la moolu kaŋ niŋ tajiriyaa la, ali be kuruyaa kuwo ke la, ali kana arrest. Ali kana arrest. So, moo wo moo ye drogo, moo wo moo ye jaamoo muta, i ye arrest, ite mu victime le ti. Moo wo moo ye a loŋ ko i ye kuruyaa kuwo ke le, i ye arrest, ite mu victime le ti. Ali ye ɲiŋ 50,000 miŋ mu TRRC, ali ka a dii diyaamu la ka Babili mansa toonondi. I be jamma jeli, i ko i ka a bee ke Yaya Jammeh naŋolu ti. Yaya Jammeh naŋo, i be a stop la, a te mee la baake. Joolaa niŋ Seereeroo, dankutoo le be i teema. Seereeroo niŋ Joolaa, dankutoo le be i teema. Ite ye continuer ka President Jammeh neŋ. Ite ye continuer ka a neŋ. Aniŋ ite Yunus Daffé, ite maŋ ke Gambia diŋ ti, ite bota naŋ Guinée Bissau le. Ite ka naa loo bankoo kaŋ, i ko i ka President Jammeh le neŋ. A be koyi la le, ali a continuer ka a neŋ. Ite loŋ, ite niŋ Pa Samba. Ite niŋ Pa Samba, ali continuer ka Babili mansa neŋ. Jamba Jeenikoolu, m be a fo la le ko, ɲiŋ Yusuf Daffé aniŋ Pa Samba, ali i bula i ye continuer ka President Jammeh neŋ. I ye a loŋ moo miŋ ye a loŋ ko i maŋ i la wululaalu respect, i maŋ i baa niŋ i faa horoma, i be wandi alifaalu neŋ na le. Niŋ i maŋ a tu i baamaa ye, i maŋ a tu i faa ye, i be wandi baalu neŋ na, i be wandi faalu neŋ na. Moo miŋ ka loo a ka moolu jiibee, a ka i baalu neŋ, a ka i faalu neŋ, a miira wo loŋ politikoo ti. A maarii maŋ a baa niŋ a faa le horoma, wo ye a tinna a ka moolu baa neŋ. Pa Samba, Yunus Daffé, ali continuer ka President Jammeh neŋ. Ali continuer ka a neŋ de. Atolu ɲanta ka Ala tentu le. Atolu ɲanta ka Ala tentu le. Atolu siifaa le ka saateelu toonondi. Atolu le be ɲiŋ kuwolu bee kooma. Atolu le be ɲiŋ bee kooma. Pa Samba, ite le be ɲiŋ kuwo bee kooma, ka a fo TRRC, ite le be ɲiŋ kuwo bee kooma. Hani saayiŋ i ko tenkuŋ na. Continuer le, i be miŋ na, continuer. Ite niŋ Lamin Joka Jammeh. Atolu niŋ Yaya Jammeh te diyaa noo la. Atolu niŋ Yaya Jammeh te diyaa noo la. Because criminal o, wo niŋ Yaya Jammeh te diyaa noo la. Wo le ye a tinna atolu te a like noo la. Wo le ye a tinna atolu te Yaya Jammeh like noo la. Bari a bi naa baa i tara jee, inshallahu rabbi, ali continuer ka a neŋ. Atolu le be ɲiŋ kuwo bee ke kaŋ Jambanjee la, a maŋ ke Jambanjee le bee ti. Jambanjee la, atolu ye kuwo miŋ soto President Jammeh bulu. Jammeh lafita ka miŋ ke nuŋ Jambanjee la. A lafita ka siloo ke nuŋ ɲaameŋ. Sila dalaalu ye a muta, i ye a bee tiɲaa, i niŋ ɲiŋ government ye kodoo muta, i ye a bee tiɲaa. I niŋ ɲiŋ government ye kodoo muta, i ye a bee tiɲaa, siloo ɲanta ka ke nuŋ ɲaameŋ, Yaya Jammeh ye siloo plan nuŋ ɲaameŋ. I taata jee ka dinka baasiŋ a loo maafaŋo la. Because a ke le, a lafita ka siloo dadaa le, wo niŋ election be ke kiliŋo ti, i ye election o suuɲaa, wo koolaa, ɲiŋ sila dalaa fanaŋ naata feŋ wo feŋ diyaata i ye a ke jee, ka siloo muta ka a bee siŋ, i maŋ soŋ ka jii dadaa. I niŋ ɲiŋ government ye a bee tiɲaa. Why atolu faŋo lafita ka finti nuŋ ka demonstration ke, ko street dookuulaalu ke attack? Muŋ na, because Yaya Jammeh ye siloo plan ɲaameŋ, a fo nuŋ ɲaameŋ, itolu maŋ a ke wo ɲaama. Niŋ ali maŋ Yaya Jammeh tentu noo, ali si Ala tenkuŋ. Ɲiŋ Jambanjee la ɲiŋ ka a fo ko TRRC kuwo bee, Pa Samba, ite Pa Samba niŋ Lamin Joka Jammeh, atolu le be ɲiŋ kuwo bee kooma. Bari ali be tenkuŋ na le. Inshallahu rabbi, ali be tenkuŋ na le. Ali continuer baanendiroo la de. Ka Yaya Jammeh neŋ. Ali continuer a la. Yunus Daffé, i deyi. I maŋ ke Gambia diŋ ti. I bota naŋ Guinée Bissau le. Atolu le ka moolu toonondi bankoo kaŋ. Baa fanaŋ nte mu Mandinkoolu ti, ali be kuma jawoo fo la. A tara ali maŋ ke Gambia diŋ ti. Ali bota naŋ Gambia banta la, ali naata bankoo kaŋ. Ala Maarii Mansa Taalaa ye bankoo fee puru moolu ye sii, ŋa traveling. Bari a maŋ a fo ko i ye boyi le bankoo kono, i ye waati bankoo taa fitinoo maa la jee. Ali be tribalism keloo maafaŋo la. Niŋ jamaa ye a je, i be a miira la ko Mandinkoolu loŋ ɲiŋ ti. Pa Samba niŋ i ye a je, i be a miira la Mandinkoolu, a tara ali maŋ ke Mandinka ti. Pa Samba, i maŋ ke Mandinka ti, i mu Seereeroo le ti. Ite Yunus Daffé, i maŋ ke Gambia diŋ ti. Woto ali si Ala tenkuŋ. Ala Maarii Mansa Taalaa la waatoo le siita. Ala la waatoo le siita. APRC diŋolu. APRC diŋolu. Inshallahu rabbi, niŋ Ala Maarii Mansa Taalaa sonta. 15, 22, 29, m be jele la. Inshallahu rabbi, either November or December. Gambia diŋolu, m be a fo la ali muumee ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Assalamu alaikum, baadiŋo forum moo, nte loŋ Jaiman. Alla maasoŋo, a la kiilaa niŋ a la saayiboolu barakoo to. Gambia. Niŋ wo te, waatoo doo bi jee a kuwolu ka kawakuyaa ate Gambia bankoo kaŋ jee. Ate ɲiŋ UDP-nkoolu le naata naa ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Soko fannaa la, muŋ be dendiŋ ate ɲiŋ Papa Touré la ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari niŋ wo te, a niŋ kuyaa semboo waata jee. Moo la dimbaayaa niŋ a la faamilii moolu be niŋ kuyaa kono ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jee. Balafaa kaŋ aniŋ sunnoo kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jee. Itelu naata naa wo tisaayi, i la moo doolu le naata naa tisaayi, i ko i naata tisaayitoolu le pirinti. I ko haa, let us continue for the Papa Touré legacy. I ko let us continue for the Papa Touré legacy. Ɲiŋ mu kuma baa le ti de. N ka ɲiŋ mu kuma baa le ti de. Jee. Moo muŋ banta, moo muŋ beleta jee. A la dimbaayaa moolu be suunariŋ, niŋ kuyaa be keriŋ jee. Wolu ka naa tisaayitoolu taa, i ko itelu ka naa wolu celebrate. Haa, Papa Touré, let us continue for his legacy. Papa Touré. Ɲiŋ mu kuma baa le ti de. Wo le ye a tinna ate ɲiŋ Ala la alimaami baa ɲiŋ, i be a fo la muŋ ye ko Imaamu Maliki. A ye muŋ fo loŋ tooɲaa ti? Because Imaamu Maliki la taaliboo doo be jee, i be a fo la Abasi. Abasi le ye ɲiŋ kumoo banke, a ko a ye ɲiŋ kumoo muta Imaamu Maliki le daa kono. Imaamu Maliki ko, niŋ saayaa keta daa wo daa, hiinoo le be jee, duŋ balafaa le be jee. Ɲiŋ noŋ tooɲaa ti. Jee. Bari niŋ i naata naa UDP la kuwo la ɲiŋ bankoo kaŋ, a kuwo kawakuyaata ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a la faamilii moolu de, wolu le ye ɲiŋ fo de duŋ ɲaamoo kibaaroo to, fannaa la muŋ be dendiŋ ate ɲiŋ Sadio Barrow la. I ye muŋ fo loŋ tooɲaa, i ko a la deeni ko feŋ wo feŋ i ye a print out, i ye a laa i bala. I ko i maŋ a yamfa i ye kabiriŋ duniyaa fo laakira. I ko i maŋ a yamfa i ye de, because i be i la sunnoo muŋ kono, i be i la niŋ kuyaa muŋ kono, feŋ wo feŋ i ye a la deeni ko laa i baloo bala, laakira i si taa ko, i niŋ si taa ɲaabo. I ye a loŋ ɲiŋ, wo ye kumoo baŋ ne. Wo ye kumoo baŋ ne. Bari moo muŋ be duniyaa kuwo to, hadamadiŋo muŋ ye a loŋ ko wo maŋ tara Ala kuwo to, a maŋ tara laakira kuwo to, wolu be a la deeni kuwo duŋ na le, i be a duŋ na le. Bari feŋ wo feŋ i ye a loŋ ko ite ye misilimeyaa loŋ, i ye a loŋ muŋ ne misilimeyaa ti, i ye laakira kuwo loŋ, i ye Ala kuwo loŋ, i te deeni kuwo ɲiŋ laa la i bala. Because niŋ i ye a je, bii, Papa Touré la dimbaalu niyo be kuyaariŋ. Balafaa be keriŋ, hiinoo be keriŋ jee. Ate le ye wo naafuloo muŋ kafu ɲoo ma, muŋ siyaata dalasoo hirika jamaa ti, pour ka taa tisaayitoolu print. Jee, ate le moo tisaayitoolu taa, wo kodoo taa ka taa samba Papa Touré la musoo ye, pour a dimmaaɲolu, because a dimmaaɲolu be dooyaariŋ. Wo loŋ sadaa ti. Niŋ i lafita moo la sadaa, wo loŋ sadaa ti. Ali be kodoo le kafu la ɲoo ma, ali ye a samba hiinoo niŋ balafaa kaŋ. Niŋ a tara tooɲaa tooɲaa ali ka muŋ fo, ali sunnata, ali ye balafaa soto le. Ali be kodoo le sika la ka a samba a la dimbaalu ye, pour i si munafaa wo la, because a diŋolu be dooyaariŋ bankoo kaŋ jaŋ, niŋ m be tooɲaa fo la ɲoo ye, naafikiyaa te daamiŋ. Jee, bari niŋ i naata Papa Touré la kuwo faŋo juubee UDP kono, a kuwo balafaa warata ɲiŋ bankoo kaŋ. Jee, bii niŋ i ye a je doolu be dampaŋo sikandi la. Haa, Papa, ali muŋ, UDP faŋo ye muŋ ne ke Papa Touré? UDP ye muŋ ne ke Papa Touré? Hani motoolu muŋ labanta naa la, UDP la motoolu muŋ labanta naa la, Papa Touré be dookuwo muŋ bee la UDP, hani moto a maŋ a soto. Hani masiŋ muŋ masiŋ ti a maŋ a soto. Niŋ Papa Touré bi daa boloŋ kono, waraŋ a bi daa, a ka a la ɲiŋ baadiŋ Sarakulewo la motoolu, a ka wolu le fuu. Moto muŋ faŋo be Papa Touré faŋo bulu saayiŋ saayiŋ, moto muŋ be a bulu, Alhaji, ate ɲiŋ Aji Bani ko Suuso, wo le ye a saŋ ka a dii a la. Because Papa Suuso faamaa, a buluu faa, keebaa muŋ ye Papa Suuso wuluu. Keebaa muŋ ye Papa Suuso wuluu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Aji Bani ko Suuso, bariŋ konotoo loŋ. Wo bariŋ konotoo loŋ. Wo Aji Bani ko Suuso baamaa niŋ wo kewo, baa kiliŋ faa kiliŋ. A bariŋ konotoo loŋ. Aji Bani ko Suuso le motoo saŋ, a ye a dii Papa Touré la, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kewo naata, ɲiŋ kuwo balafaata, ɲiŋ kuwo balafaa warata. Jee, bii niŋ i ye a je, Papa Touré baadiŋo niŋ a ɲaaɲandi, i ye kuwo bee ke a ye. UDP ye muŋ ne ke? Hani motosayikuloo, muŋ motosayikuloo faŋo ti, UDP maŋ a dii a la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le a tinna nte ka ɲiŋ fo Gambiyankoolu ye n ko, ali ɲe bo opposition yaa to, opposition yaa maŋ nafaa le faŋo soto. Because ka taa doroŋ, ka taa kuwo doroŋ, nte ka ɲiŋ ne fo Gambiyankoolu ye toujours. Je, ate ɲiŋ moolu le naata Papa Touré laahidi. I ko i be a samba la China bankoo kaŋ. I naata a baa ye. I naata a fo i be a samba la Angleterre bankoo kaŋ, i naata a baa ye. Dulaa sabanjaŋo to, m maŋ a loŋ fo Faransi loŋ fo mintoo loŋ. I ko i be a samba la jee fanaŋ, i ye a baa ye. Wo bee fota jaŋ ne, jaŋ. Wo bee fota jaŋ ne. I ye a loŋ, nte Njai Mane, Alamaa Papa Touré, Alamaa neema ke la a ye. Alamaa Ala ye a so Jannatul Firdausi la. Ate ɲiŋ Muhammad Dramane barakoo to ka taa bula Imaamu Maliki barakoo to ka taa bula Muhammad Mustafa barakoo to. Laahila kumoo barakoo to, salala Muhammad. Bari i ka i faŋ ne la, i ka i saɲoo sikandi kuu la, kuwo muŋ ye a loŋ ko ali ye a ke a ye. Bari Papa Touré hani a bi taa taamoo la, hani a be bo la Kombo jaŋ, a bi taa boloŋ kono. A la taa koolaa, a jii Baniko suusoo, wo le ka munafaŋo sika ka a dii a la, ka a dii a la. A niŋ a ɲoŋ koteŋ Sarakule kundaa, wolu le ka munafaŋo sika ka a dii a la. Bari UDP, UDP, n ko hani motosayikuloo faŋ muŋ motosayikuloo ti, i maŋ a dii Papa Touré la. Hani motoo muŋ faŋ, n ko hani motoo faŋ warata le. Motosayikuloo muŋ motosayikuloo faŋ ti, i maŋ a dii a la. Papa Touré bota naŋ jaŋ, a naata, a be bankoo kaŋ jaŋ. M bee bota a kalama le. Bari UDP ye muŋ ne ke a ye? I ye a laahidi taamoo la dulaa saba to. China be wolu kono le, Angleterre be wolu kono, m maŋ a loŋ dulaa fo Faransi loŋ fo mintoo loŋ. Bari a maŋ taa, i maŋ a samba, wo kuwo bee baayita. Wo le a tinna, bii niŋ wolu ka naa Papa Touré la dimbaalu niyo be kuyaariŋ, sunnoo kaŋ, balafaa kaŋ, hiinoo kaŋ. Je, ka taa dendikoolu print, haa, Papa Touré legacy, let us continue for the Papa Touré legacy. Ɲiŋ mu kuma baa le ti de. Hadamadiŋo ɲanta balafaa soto la de. Bari a la family moolu ko, i ko feŋ wo feŋ dendikoolu, i ko i maŋ a tu i ye kabiriŋ duniyaa fo laakira. I ko niŋ feŋ wo feŋ ye a duŋ, i maŋ yamfa i ma kabiriŋ duniyaa fo laakira. Feŋ wo feŋ mu misilimoo ti, ite mu Alamoo ti. Aduŋ, niŋ ite mu Alamoo ti, ite mu misilimoo ti, i ye balafaa tiyo soto, i hiinata, i te wo dendikoo duŋ na i baloo la. Billaahi wallaahi, i te a duŋ na i baloo la. Bari feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i maŋ balafaa soto, i maŋ hiinoo soto, wolu le be dendikoo duŋ na. Hee, misilimeyaa ka fo daa daa, bari moo muŋ mu misilimoo ti, m bee be a la kuwo kalama. Hadamadiŋo muŋ mu misilimoo ti, aniŋ muŋ ka misilimeyaa fo a daa la. N ŋa wo loŋ ne, n ŋa wo moolu fanaŋ loŋ ne, n ŋa wolu loŋ ne. Bari niŋ wo teŋ Papa Touré bataa muŋ ke UDP, a ye tooroo muŋ ke UDP, hani motosayikuloo, a maŋ a soto. Ɲiŋ mu kuma baa, hani a bi taa taamoo la, hani basee. A la taa koolaa, a jii Baniko suusoo, wo le ka munafaŋo dii a la. A niŋ a baadimma karaboo doolu bi jee, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari ko mu balafaa le ti. Je, bii niŋ i ko i ka taa dendikoo le duŋ, walla dendikoo le haa. Fonko, a ti taa sadaa sika la, a le taa de a la musoo la, waraŋ a la dimbaalu. A diŋolu be dooyaariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kewo, ɲiŋ kuwo mu balafaa ti, moo ɲanta balafaa soto la de. N ko hadamadiŋo ɲanta balafaa soto la ɲiŋ bankoo kaŋ de. Wo to Ala baraka baaka te, n baadiŋo forumo montala Njai Mane. N be kankulaaroo le kono fo a ye seneyaa. N ko n be a ke la kiliŋ ne ti, bari fo a ye ke opitee fula ti, advertisement le kankulaaroo. Niŋ UDP maŋ safura doroŋ topoci. I fuloo bee topoci, ɲiŋ fuloo bee mu UDP le ti. N ko i ne ko, into the UDP deeply and for UDP deeply. UDP. Useni Dabo bi naa saama talaŋ 3 tilibuloo kak niŋ salifanaa tambita. Aniŋ Ibrahima Diba. Aniŋ Docteur Janneh. Aniŋ saama. Ok. Naalaalu miŋ ŋa i fo teŋ, moo wo moo naata, i be i samba la, i be jiiyaa la daamiŋ, i ye ali la feŋo bee dii ali la. So, airport to, m bee be n kuŋo la wo le to. Bari ŋirititoo niŋ ŋaratatoo bee be kumaasi la Useni la suwo le foloo kono. Pipeline. Pipeline. A maŋ jari niŋ pipe ye naa, line o bi jee le, kiwo. Lafita, UDP lafita ka a yitandi ko, fo Usenu lem baŋ, fo Usenu tanoo lem baŋ. Bari niŋ Ala Taala Mansoo sonta, joŋ miŋ ye a loŋ ate le ka laɲini a la kuwolu la. Mansoo miŋ إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Niŋ Ala sonta, a la kun fayakunu yaa lafita a be a yitandi la saama niŋ Ala sonta. Ka a yitandi ko UDP mansayaata le, i ye bankoo mara le. Niŋ Ala sonta. Anduŋ ŋa kambeŋ, ŋa ke kiliŋ ti. President Barrow, ɲiŋ mooroolu miŋ ye a loŋ ko i ka i koolu mooroo la, i hakiloo tu to de, bari mooroolu fanaŋ si i hakiloo tu President Barrow to. I ko, niŋ Ousainou ye ite tara jaŋ, ite te mansayaa la kotenke. I ye wo le yitandi i la. Ousainou ka naa 22nd. Ite ka naa mitinoo miŋ na, wo mu 23rd le ti. So, i ko niŋ Ousainou ye i tara ɲiŋ bankoo kaŋ, ite la sanji saboo, a te tambi la wo la, suuratu lem. Komi niŋ sooroo, niŋ i ye a moyi karandinaa ko suuratu doroŋ, sooroo banta le. Niŋ i ye salilaa moyi a ko assalamu alaikum, a loŋ ko saloo banta le. So, i ko niŋ Ousainou ye ite, a naa a jiita kurintilaa la, i be ɲiŋ bankoo kaŋ, ite la mansayaa danta sanji saba le. Bari wo mooroo miŋ ye wo fo, ite ɲanta wo tentu la ka a jayi baake, parce que i ɲiŋ baa le mu wo mooroo ti. I ɲiŋ baa. I ɲiŋ wo lem de. Saba beteyaata i to le de. Haa, i la musukeebaa, i la maaɲoo, aniŋ ite faŋo saba. I hakiloo tu de. I be patiyo miŋ kono kiliŋ, wo patiyo ye pati fula attaque. Mama Kandeh niŋ Yaya Jammeh saba. Coalition, Barrow, Yaya Jammeh, Mama Kandeh, wo fanaŋ mu saba le ti. Karoo tili 3. I la kuwo bee saba, ŋa a konti le fo saba, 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 fo 19. Woto niŋ ɲiŋ koyoŋ ko, niŋ Ousainou ye tara jaŋ, i la mararoo be daŋ na sanji saba na, soŋ a la. Soŋ a la de. Soŋ a la. Baadiŋolu, ɲiŋ moto kuwo be laariŋ teŋ ne. Ok, compagnie doo bi jaŋ. Ate ko compagnie ɲiŋ, soobuloolu le be a bulu. Soobuloolu. A ko fo a la soobuloolu, a ye moolu bulandi a kono, i ye taa airport ka taa Ousainou benduŋ. Ŋa a maanee ɲaa wo ɲaa, a ko ate baŋ wulenke. So UDP niŋ Ousainou jarita ate ye wo la le. Ate be a la soobuloolu bee organise la, moolu ye bula soobuloo kono ka taa jee. Ok, niŋ doo diyaamuta, romolkoo le be a bulu, romolkoo wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ turooku baalu. A ka a la turookoolu, n ko a ye trafikoo be dete la, a ko n ɲe m buka a ke. Ousainou ye juloo miŋ duŋ, aniŋ UDP, aniŋ Aji Yam Seck, aniŋ Aji Yam Ndaw Yabo, aniŋ, tondi le, Alhaji Bamba Tulumbala, Alhaji S Dabo, aniŋ doo koteŋolu, niŋ doo koteŋolu, a ko n ɲe nte baŋ wulenke, n na turookoo. M be polisoolu dandaŋ duŋ, i ye laissez-passer dii n na le, i ye green card-o dii n na, i ye go ahead, i ye green light-o dii n na, i ye go ahead dii n na, polisoolu, aniŋ wo dii n na le, puru ŋa taa. Wo fanaŋ la wo turooku julumoolu, a ko wo turookoolu fo moolu ye bula a kono ka taa Ousainou ɲolu benduŋ. N confuse, n kumata, ok, no problem. But n taato, tarakiti tiyo n kumandi, compagnie le be a bulu, tarakitoo le be a bulu. Tarakitoo le be naŋ de, n ko a ye ɲiŋ tarakitoo, a ko n ɲe n ka taa Ousainou le benduŋ. N ko a ye turookoo siyaata, soobuloolu bi taa, ite ye a fo n ɲe, a ko a buka a ke. A ko n ɲe m baŋ wulenke. A ko n ɲe moo te kunu, hani Ousainou ko n ka naa benduŋ, m bi taa le. Wo fanaŋ na ɲiŋ tarakiti jamaa, wo be looriŋ Abuko, Jula Kamara la bundaa to. Abuko, wo ye a la tarakitoolu randi wo le to. Ha, n ko a ye n ko bare, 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 bare. Ɲiŋ kuwo, dookuwo lem. So, m bi jee, n taata Brikama taamaŋ taamoo la. Ŋa kewo tara jee, fali sareetoo miŋ be a bulu, gurupoo lem. Wo fanaŋ ye wo faloolu siti, ninsi sareetoolu be a bulu, suu sareetoolu be a bulu, wolu fanaŋ be randiŋ. Ŋa niŋ Sadio tara kacaa la jee, fo ka ɲoo saba, n ko a ye muŋ ne, Sadio ko n ɲe, Sadio M Dabo ko n ɲe ko ɲiŋ ko fo a ye taa bendundiroo, ali ɲiŋ suu sareetoo niŋ fali sareetoolu. So a be moolu bulandi la by force a bi taa. N ko a ye ke, nte niŋ soobulu tiyo diyaamuta. M maŋ wo manankuŋ noo, n niŋ turooku compagnie tiyo diyaamuta, m maŋ wo manankuŋ noo, n niŋ tarakiti tiyo, ite fanaŋ, a ko n ɲe, m buka Sadio la kumoo moyi, m buka i la kumoo moyi. N na fali sareetoo, n na suu sareetoo, n na ninsi sareetoo, airport. Ila airport. N ko a ye ila he, a ko n ɲe ila yo airport. N fanaŋ ko a ye ma fi muskila. Sawfa yakunu khayran inshallah. N ko a ye no problem. M bota wo to. N naata Yundum, ŋa tondi le, Lamin Dabo tara jee. Yoo, wo ka dookuwo ke wo to, niŋ wo benta bundaa la, a niŋ a la kala, fayiloo be a daboo koto, computer be a la. N ko a ye Lamin Dabo, Lamin Dabo, muŋ ne be keriŋ? Kiyankoo, ite jee waatoo maŋ siyaa, a ko n ɲe, non, non. Puusi puusi tiyolu le m batandi. I ye a je le, hani i ye ninsoo faa jee, i buka puusi puusoo soto, i be a ke la muŋ ne, i hani i ye ɲoo koo, i taata loo taboo koto, i ko itolu bi taa moolu kamma la, Westfield ka i samba airport, puusi puusi tiyolu. Simenti tiyolu fele jee i be looriŋ, i maŋ feŋ soto, puusi puusoo miŋ be puusi puusoo samba la, mais puusi puusoo miŋ be la simentoo puusi la ka a samba turookoo to. I ye i la puusi puusoolu bee koo, i taata taboo koto. I ko i be moolu bulandi puusi puusoo la ka i puusi, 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 fo airport to. UDP mu puusi parti le ti, ŋa a puusi le, ŋa a puusi, ŋa a puusi, fo a paasita. Wo la n na examo paasita. I ye a moyi le haa. So ɲiŋ kumoo, woto Ousseynou, miŋ be ntolu ma, Alkuraanoo karanta Europe, Alkuraanoo karanta jaŋ, miŋ be ka duwaa, wo le mu ite, Alamaa le ye n tanka maasiiboo la, aniŋ niikuyaa aniŋ sunoo. aniŋ konkoo beŋo ɲiŋ kono, aniŋ mindoo, aniŋ ka fili ɲoo la, aniŋ ɲoo malundoo, aniŋ saasaa niŋ kuuraŋo, aniŋ accident, aniŋ filoo, mobile filoo, kodi joloo, Alamaa Ala ye n tanka a la jee. Ka ɲoo neŋ ka bula ɲoo la, Alamaa Ala ye n tanka a la jee. Alamaa Ala ye jiisumaa boŋ Gambia, Ala ye jiisumaa boŋ UDP. Ɲiŋ beŋo, a ye kumaasi kayira la, a ye baŋ, alhamdulillahi. A ye Gambia nafaa, a ye Gambia diŋolu nafaa, a ye patiyo fanaŋ bee nafaa. A ye ke patiyo bee kayira ti. Anduŋ, a kana moo bula i jusoo ye bo, ka a fo m be patiyo doo le to, fo i be kumakaŋo fayi la moolu ma, i ye a je le ka i tiɲaa waraŋ ka i neŋ, waraŋ ka i buŋ beroo la. M bee le taa mu ɲiŋ bankuŋ ti. Kibiroo bee be ke la, bee be labaŋ na ɲiŋ bankuŋ ne kaŋ, n te taa Jinubi Saawo. UDP nkoolu, siyaa ye moo wo moo faratindi, fo i ye tambilaa la feŋolu cokosi, waraŋ i ye i tooɲi. Moolu be i buutee la fo i ye i kuŋo soo, ŋa place taa ŋa a laa jee ŋa continuer m be meŋ na. Niŋ moo wo moo niŋ One Tiisal naata, waraŋ APRC naafaa le, waraŋ Green le mu, waraŋ Barrow la feŋ, waraŋ Asikola, waraŋ anything concern about Barrow, waraŋ party fonko. I ko ka wo le jani. I ye a jani le meŋ, wo si i buutee, m be a la i le kunto, ŋa i buutee fo ŋa lafi i faa la. Hani laspeeroo niŋ ŋa a je miŋ bulu, niŋ ŋa i buutee, m be i buutee la ko tantaŋo. Parce que nte maŋ ke police, maŋ ke siyaa de, maŋ ke. Bari minnu bi jee, wolu le be i buutee la, anduŋ wolu le ye right soto ka i buutee. Kankulaari fulanjaŋo fele. Alamaa Ala ye m bee maabee saama la, ŋa naa duŋ kacaa kono. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, assalamu alaikum. Na kayira kafoo moolu UDP, ŋa ali bee kontoŋ. M be moolu bee kontoŋ na minnu be ɲiŋ forumoo to jaŋ. Na baariŋ musoolu, na brothersolu, feŋ wo feŋ be ɲiŋ forumoo to jaŋ, ŋa ali kontoŋ. Sii wo sii niŋ a be Gambia bankoo kaŋ, na kontondiri kendoo baa le. M be na Christian bundaalu fanaŋ kontoŋ na. Ali niŋ ali baadimmaa lemu Sir Dawda Kairaba Jabi from United States of America. M baadiŋolu, ŋa Gambia diŋolu kontoŋ minnu ye a loŋ ko, minnu ye Congress ke Europe, ka bo Spain, Italy, France, United Kingdom. A keta n ɲe kontaani kuu baa le ti. Congress keta kayiroo kono, a fele a janjanta kuu kayiroo kono. Woto ɲiŋ mu taarikoo le ti Gambia la history kono. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ soto Gambia bankoo kaŋ. Na party leader, Honorable the next President of Republic of the Gambia, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe. Ŋa a loŋ ko a ɲanta futa la Gambia bankoo kaŋ saama. Woto ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ saafaaliŋ, Gambiyankoolu, ali ye funti, ali ye Gambia la hero welcome, Gambia la freedom fighter. Ali ye funti siloo kaŋ, ka a benduŋ a niŋ a la delegationo. Anduŋ ŋa a loŋ ko Gambia diŋolu be daa wo dandiŋ, i be funti la le ka a yitandi na party leader la. Ka a fo a ye ko m be a kooma la bii, m be a kooma saama. Ka a yitandi a la ko United Democratic Party bii le a be bambandiŋ ka tambi kunuŋ na. Woto wo kamma la, Gambia diŋolu be daa wo dandiŋ, hani minnu ye a loŋ ko i maŋ tara UDP, m be a fo la ali ye ko ali si kafu m ma. Niŋ i maŋ moo loŋ i ka kafu a ma le, i ye a juubee, muŋ ne mu a maarii la platformo ti, muŋ ne mu a maarii la visiono ti, a maarii lafita ka muŋ ne ke bankoo ye. Woto hani minnu ye a loŋ ko i maŋ UDP, ali ye kafu m ma, ali ye a juubee UDP muŋ ne party façon ti. UDP party, party le miŋ ye a loŋ ko a lafita le tenkuŋ niŋ yiriwaa ye tara Gambia bankoo kaŋ. A lafita le social justice wo ye sabati na bankoo kaŋ. A lafita le ka Gambia la fondinkeelu maakoyi. M baadiŋolu, bii niŋ i ye a juubee, Luntaŋolu wolu le ye semboo soto Gambia bankoo kaŋ bii. Wo keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, maŋ tari apartheid miŋ keta South Africa maŋ tari wo kono. Gambia is a independent nation. Woto luntaŋolu maŋ ɲaŋ na ka semboo soto na bankoo kaŋ ka tambi banku diŋolu la. Woto United Democratic Party, a lafita ka ɲiŋ ne fight, ka Gambia diŋolu la ɲantoo taa ka a dii i la, ka Gambia diŋolu ke i ɲaafita, reformolu minnu ɲanta ke la bankoo kaŋ ka wolu londi, ka wolu sabatindi, ka democracy, ka suloo bambandi Gambia bankoo kaŋ. Bankoo daa wo dandiŋ fondinkeelu niŋ i maŋ tari mansakundaa daa bondi fondinkeelu la kuwo to, bankoo ti taa noo daa wo dandiŋ. Woto fondinkeelu wolu le mu bankoo la diamondolu ti, fondinkeelu wolu le mu bankoo la luuluwo ti. Woto wo kamma la United Democratic Party, ɲiŋ ne mu ntolu la miira kuwo ti, ɲiŋ ne be ke la nna baara kuwo fanaŋ ti niŋ nna mansakundaa siita, ka make sure nna fondinkeelu nte ɲina la i la. Anduŋ Gambia fondinkeelu ye wo loŋ ne fanaŋ. Baayi kuu wo kuu i ka a juubee, leadership faŋo, leadership be ɲaadii le. I la leader niŋ a ye kuu ke, miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, a ka naa le a ye a yitandi banku diŋolu la. Transparency, United Democratic Party, na patiyo ɲiŋ is very transparent. Nte kuu ke la diboo kono muk. Kuu wo kuu niŋ n be a ke la, n be lafi la le banku diŋolu ye a loŋ. Kaatu n be tara la banku diŋolu le la dookuwo la. Ka banku diŋolu ke i ɲaafita, ka make sure Gambia la resources miŋ be nna bankoo kaŋ, wo ye banku diŋolu nafaa. N baadiŋolu, foundationo te loo la, a tara senelaalu be kumboo kaŋ. Foundationo te loo la bankoo kaŋ, a tara deenaanoolu be faa la lopitaanoo to. Foundationo te loo la bankoo kaŋ, a tara nna teachersolu la joo maŋ kafu. Foundationo te loo noo la bankoo kaŋ, miŋ taata almost 35 million, a tara jii kendoo miŋ mu jii kendoo ti banku diŋolu buka a miŋ, i si naa kuuraŋ, tubaaboolu ka a fo miŋ ye ko waterborne disease. Jiyo miŋ ye a loŋ ko, feŋolu le ka tara a kono, a maŋ ke jii kendoo ti. Woto 35 million, wo ɲanta duŋ na ɲiŋ kuu fasoŋolu le to. Bari ŋa ɲiŋ kumakaŋolu minnu bee fo teŋ, Gambia diŋolu bota ɲiŋ bee kalama le. Wo le ye a tinna Gambia diŋolu be kamfaariŋ bii. Wo le ye a tinna Gambia diŋolu ko never again. We never gonna tolerate an elected dictator. N te dictator soto la nna bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko ntolu le ŋa karitewo taa ka a fayi a ye. N te foundationo too la nna bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a te banku diŋo nafaa la. Woto wo kamma la, diyaamoo la sutiyaa kamma, ŋa Gambia diŋolu bee kontoŋ, n si a fo ali ye ko ali ye funti a ɲaama, ali ye yeloo kola duŋ, hani niŋ a tara asobi te i bulu, hani niŋ a be ke la kolinaa le ti walla tulu tataa, you know, danko yeloo ye tara i bala. Niŋ a te i bulu fanaŋ, bari ŋa a loŋ ne ko Gambia diŋolu bii, bee be ke la yeloo le ti jusoo kono. Woto n si miŋ fo noo ali ye, ali ye funti, ali ye nna party leader, ali ye a welcome saama. Bendondiroo kendoo la, ka a dandaŋ fo a la koridaa kono Pipeline. Woto n ko n si naa niŋ Gambia diŋolu ye ɲiŋ kibaari kendoo, ɲiŋ kibaari diimaa ko talaa ɲoo teema. Ŋa a moyi le faŋ moo doolu be bo kaŋ naŋ fo boloŋ kono, puru ka naa maabee. Woto i si a yitandi le ko, UDP, ɲiŋ ne mu patiyo ti miŋ si bankoo samba ɲaato. Anduŋ duniyaa fanaŋ ye a loŋ ko United Democratic Party ɲiŋ ne ye Gambia faliŋ. European Union ye wo loŋ ne, United Nations ye wo loŋ ne, i ye a loŋ ne ko UDP, wo le ye Gambia faliŋ. I ye a loŋ, i ye wo yeloo kola, i ye wo loŋ ne, baayi tubaaboolu ka nte kumandi jaŋ ne ka bo Scandinavia, n ka kuwo ɲiŋ taa ka a bondi i ye ɲoo to. Woto niŋ miŋ ka a fo ko United Democratic Party maŋ Gambia faliŋ, woto i maarii be siinoo kaŋ ne. Woto m be duwaa la aniŋ n na delegation o ye futa kuu kayira kono Gambia, kiilaa horomoo to, Ala niŋ Gambia bankoo horomoo to, Ala niŋ n na moo ɲimmaalu minnu ye a loŋ ko i be laariŋ Gambia wo barakoo kono, aniŋ ye futa Gambia bankoo kaŋ, kiilaa horomoo to. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Sir Dawda Kairaba Jabi, ka bo naŋ ali ye America bankoo kaŋ. M be a fo la ali ye ko, assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuh. Yes, Gambia, waaw, waaw. Ñëw naa, ñëw naa, back again, back again. Waaw, dafa am, bii moom, dafa nekk question. Question boo xam ne pour Gambian si yëpp la. Gambian si yëpp, Gambian si nga xam ne duñ seet ne suma mbokk la, duñ seet ne suma parti la, duñ seet ne si xeet bi laa bokka, duñ seet ne si diine bi laa bokka. Gambians yoo xam ne am nañ boppa, am nañ fayda, Gambians yoo xam ne am nañ brain, dañ dee xalaat, dañ dee seet, di gis. Pour ñoom la. Koo xam ne yow doo dee xalaat, yow dangaa support nit parce que yéen a bokka. Dangaa toppa nit parce que sa parti la. Dangaa toppa nit parce que kooku def la dee may. Kooku sax bul déglu message bi parce que message bi du baax pour yow. Message bi du baax pour yow because man question laay laajte Gambian si. Bi Gambian si jóge si election bañ génne Yaya Jammeh, ngeen am Adama Barrow mu form teamam ak ñoom Ousainou Darboe, ñoom ñépp. Léegi nag yéen Gambian si, dama leen a laaj, lan mooy the first thing lu gaa yi defoon ñoom? Mai Fatty, Adama Barrow, Darboe, Hamat Bah, all of them, ñoom ñépp. Lan lañ njëkka def mooy first question bi. Man suma answer bi, ma ne liñ njëkka def mooy dañ dem, ñoom ñépp dem Màkka, ne dañ dem aji. Dañ dem Màkka. Mooy the first thing buñ def. Te before ñuy def loolu, ñu ngi woon Sénégal. Ñu ne the poor Yaya Jammeh mi génn Gambia. Ñu ne Yaya Jammeh dafa jël xaalis bi yépp. Loolu la gaa yi wax. Gaa yi ko wax, check leen ko si record. Gaa yi ne Yaya Jammeh dafa jël xaalis bi yépp dem ak moom. Foofu la seen problème bi starté ak Halifa Sallah. Mu am ñi laaj Halifa Sallah, Halifa Sallah ne moom mënut a gis dara because xamul dara, gisul paperwork, gisul book, so he cannot confirm anything, which was right. Ñoom the first thing buñ def, dañ demoon Màkka, ñoom ñépp. Loolu na leen woon dëkk buñ ne dafa empty, xaalis bi yépp dem na, ñu dem Màkka. Ok, Saudi jox nañu free dem aji, dem lii, dem lale, niñ ko dee defee yépp sax du dee right, parce que dañ dee tànna ñoom ñuñ bugga, ñu yónni leen Màkka. Te dañ foog ne dinañ ci am ñaan bu doy. Duñ fa am dara parce que loolu du seen xaalis. Soo buggee yónni nit Màkka, génneel sa xaalis boo ñaxa. Yow sa boppa, soo buggee dem Màkka, sa xaalis boo ñaxa, génne ko nga dem Màkka, sa aj bi dina mut. Wala bu la sa doom yi génne jox la. Waaye lii mooy question bi, mooy the first thing buñ def. Second thing li ma bugg a laajte, dama bugga pour find out lu important, because message bi yépp li ma si doon wax mooy Tambadou Attorney General laa bëggoon a yónni message bi, te dama ko bëggoon mu jot ko, parce que maa ngi dégg mu ngi wax ne génne nañ 50 million pour jox ko victime yi from alali Yaya Jammeh yi. Fair enough, that's fine. Waaye léegi ñoom, man dama bëggoon a jënda si këri Yaya Jammeh yi, wala things si Yaya Jammeh tegoon Gambia. Te ñeneen wax nañ ma ne dañ bëggoon a jënda ay things. Waaye ñoom, fan lañ defoon advertisement bi pour di jaay bagasi Yaya Jammeh yi, këram yi, property? Fan lañ def advertisement bi? Ndax ñoom dañ ko séedale ñoom yi neen, or ñoom dañ ko jaay seen xarit yi? Parce que mooy suma second question, because li tax may wax lii, am na leneen li tax may wax lii, because bi Yaya Jammeh génn Gambia dem, kootu si kaw yoon bi foofu, after few days, am na benn so-called borom xaalis boo xam ne man gisuma lu moo defal Gambia lu dul lu moo génn pour boppam. Dafa ñëw mu fence ay kër yu bari si kaw tali bi foofu kootu, si diggante boobu, te all those places were vacant. Lan moo tax fence su ko woon bi fa Yaya Jammeh nekkee? Boobu beneen question la. Gambia corruption moo leen a rey. Wax naa leen ne Gambia da ngeen war a starter from president bi to the top. Bàyyi leen di baalale. Gis nga, loi dafa war a am. Judge yu corrupt, lawyer yu corrupt, president bu corrupt, police bu corrupt, everybody bu corrupt dafa war a dem prison. Africa, loolu su amul du baax. Foog ngeen tëj top people yi to prison, because dañoo tapal tapal génna. Moo tax Gambian si, dama leen a ñaan, ñaan leen in Gambia ngeen am leader boo xam ni leader boobu bugut dara. Leader boobu lim buga mooy justice. Ngeen indi façon leader boobu mu mun a jël loo xam ni gars yi nangu nañ ko, jël nañ ko, du seen bos, yóbbu borom ñooñu prison, jëf tëj leen kaso. Because lii lay wax, Gambians li ñoo def mooy tëj baadoole yu bon ñi nga xam ne amuñ dara, ñoom la ñoo yóbbu prison. Top one baa ngi enjoy. Léegi advertisement yooyu, këri Yaya Jammeh yi, ban paper lañ doon advertise ni dañoo auction property Yaya Jammeh yi? Fan lañ ko tender? Fan lañ ko def? Parce que am na ñoo xam ne they supposed to be interest si loolu, war a xam, because da bugga nañ si jënda, bugga nañ si xam, waaye man yëguma ko, gisuma ko. So ku xam fan lañ doon tender alali Yaya Jammeh yi di ko jaay ba génne si 50 million pour jox ko victime yi, da plane yi lañ jaay, da garden yi lañ jaay, da nag yi lañ jaay, I don't know. Kana ko xam nañu ko wax. Gis ngeen corruption fan la di starté. Yéen nag journaliste yi Gambia yi, yéen journaliste yi nekk biir Gambia, bu leen nangu di jël ay bribe pour di laajte question yoo xam ne amul njëriñ, question yoo xam ne saful, question yoo xam ne is not important. Yéen bi leen Ba Tambadou di wax lii, laaju leen ko yan alal lañ jaay, yan kër lañ jaay. Léegi man suma final wax bi may wax mooy dama laajte all Gambians yu nekk Gambia, comme ni ma ko starté woon, ñoo xam ni duñ check ni suma brother la, lii du suma parti la, lii lii la, ñoo free and xam nga li ma mean, ñu mun a understand, nañ wóor Gambia, because property yi ñu wax Yaya Jammeh xam moom na moom, ñu bari xam nañ leen. Am nañ property yim jënda si nit ñi ak yeneen yëpp. Gambians yi, dem leen ngeen find out ñan a jënda property yooyu léegi. Property yi gaay waroon a advertise, property yi gaay waroon a tender, yoo xam ne defuñ ko. Léegi génne nañ ci 50 million pour jox ko victime yi. Daa tractor yi la, daa trucks yi la, daa nag yi la, daa gerte yi la, daa sukur yi la, daa wonjo yi la, lan la gaay yi jaay pour génne xaalis boobu, ak fan la ko gaay yi di advertise, ak fan la ko gaay yi teg nii ñu ngi jaay property Yaya Jammeh yi, o ñoom dañ ko séeda ñoomi neen, o dañ ko jaay si seen biir ñoomi neen. Lii Gambians war nañ see taxaw. Ñaan leen ngeen am leader bu correct. Moo tax ma ne leen fu mu nekk nii Gambia amul leader. Ñeneen ñi ma gis rang nii, fooguma ñu mun a liggéey justice, parce que justice su amul Gambia, Gambia nii laa continuer. Ku ñëw tafal tafal boppam, rical boppam, dem yoonam, ngeen fay ko si suuf. Non, Yàlla du war a nangu loolu. Yàlla du war a nangu loolu. Foog ñi jël alali Gambia war a fay price. Ñoo xam ne ñu ngi rey doomi jàmbur war a fay price. Nguur bi ak bu Yaya Jammeh, wax leen ma dégg rek, da dafa ute? Utewut. Lim ute mooy Yaya Jammeh dafa am jongulas muy yónni, ñu ne Yaya leen yónni ñuy rey nit. Waaye nguur bi tam am na yoo xam ne liñ koo def, ay nit ñaa ngi dee si lopitaan bi. Xëy na am na xaalis yu waroon a dem foofu pour faj ay nit, amuñ ko. So they die. So léegi Gambia bii mooy suñ problème. Am na yeneen yu ma war a wax, waaye du ma mun a dem further because dafa bari. Dafa bari. Yéen a ngi am so-called businessman yoo xam ne every deal ñu ngi joxe xaalis si gannaaw di jël bagaas yi, di jël things yi. Gambia, Gambia, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Assalamualaikum. Operation 3 Years jot na. M be moo bee kontoŋ na, toolu niŋ ali kontoŋ. Aniŋ ali baadiŋ maa lem Ansu. Yoo, m be tenturoo samba la Gambiyankoolu ma, kiyaamaanoolu, n na executive membersoolu mennu be Gambia, aniŋ ka taa fo mennu be mitinoo maabee, mennu be boto yaa, i ye paasoolu joo, i taata fo Busumbala, n kontaanta ali bee la, n si a yitandi ali la ko ali la banku diŋ kendeyaa, ali ye a yitandi bankoo diŋolu la le, ali ye ali la foroyaa yitandi bankoo diŋolu la, nduŋ ali lafita fanaŋ joŋyaa juloo ɲiŋ ali ye wo kuntu bankoo diŋolu fanaŋ ma. Mennu bi naa naŋ baŋ, ntolu diŋolu lem baŋ, fo mamariŋolu, ali ye a yitandi le ko ali lafita sacrifice la le, ka a yitandi ko bankoo ɲiŋ a ye bo. Ɲiŋ maaɲaa siifaa a ye bo moolu la bankoo kaŋ. Kaatu m bee tuloo ye a moyi le, Adama ka a fo moolu ye ko, bankoo, niŋ i be politikoo la, i si kumoo bee fo noo le. Bari niŋ i siita bituŋo, ite le a loŋ i be meŋ ke la. Kaatu kumoo bee taata a naata, wo le mu wo ti. So silaŋ ntolu tambita wo la le. Duniyaa faŋo le tambita wo la, moolu bee kuninta le. I be meŋ fo la moolu ye, i be a ke la le, ɲaa ye a je. Niŋ i te kootoo duŋ ke la duŋ, i niŋ bankoo diŋolu be n siŋo duŋ kurutu siŋ kiliŋ. N be n siŋo duŋ na kurutu siŋ kiliŋ ne ti. So bankoo diŋolu, ŋa a je le ko ali ye a kalamuta, ali ye ali la bankoo kalamuta saayiŋ. Ali ko never again. So wo never again ŋa a suutee Gambianoolu to le. So ntolu mennu fanaŋ be diasporas, n be a yitandi la ali la ko, ali ye a muta ɲaamiŋ, diasporas ye a muta wo le ɲaama. Nduŋ diasporas le ye a muta ka tambi Gambianoolu la, Gambianoolu le ko ntolu ye a muta ka tambi diasporas. So a be koyi la le, a be koyi la luŋ jumaa le, diasporas ye a kumaasi le ka jii naŋ. Diasporas ye a jii naŋ, jamaa be a kulloo to maaboriŋ jee, jamaa baa le jiita naŋ. Nduŋ ŋa a loŋ ko ɲiŋ lookuŋ wo lookuŋ, moo jelu le ka jii naŋ ka naa naŋ? So n be a yitandi la ali la ko Gambianoolu, ŋa n na kuwo siita ɲaaboo to le, Gambia, n na kuwo siita development to le saayiŋ, Gambia, ŋa n faŋ kalamuta le saayiŋ, Gambia, moo ti naa koteke ye moo ke footballoo ti, Gambia, moo ti naa ye jiibondoo duŋ moolu buloo kono, Gambia, moo ti naa ye a fo ko ye ntolu ɲaakuu duuma, ye n selendi santo la. Gambia, ntolu be ɲaakuu la santo la, ɲaa jii naŋ duuma la. So Gambianoolu, ntolu pareeta le, Gambia, n na bankoo, wo le jarita n ye. Gambia, n be saafaa la dokoo meŋ na. Gambia, moo bee niŋ a dokoo be laariŋ. Gambia, n bee ŋa muta dulaa ke n na dokoo ɲiŋ na. Gambia, ŋa dokoo ɲiŋ sika. Moo jamaa, wo le ka dokoo ɲiŋ, dokoo si wara ɲaa wo ɲarandiŋ. Moo jamaa le ka a sika noo. Gambianoolu, ali ŋa wuli ŋa dokoo ɲiŋ sika fo santo, ŋa a boyi saakuŋo kaŋ. Ka saa lipaa feɲoo to, ka saa lipaa karoo to, ka saa lipaa toŋo to. Wo maŋ saa nafaa feŋ na. Wo te a la faa te tariyaa la. Bari niŋ i ye a boyi a kuŋo kaŋ, i ye saa ɲiŋ faa. Moolu ye dahaa saa bulu. Saakuŋo wo le mu jumaa ti? Adama Barrow. Mennu bee be a dandaŋo la, wolu bee mu ɲee feɲoolu le ti. Saa feɲoolu lem wolu ti, saa karoolu lem wolu ti, saa teema lem wolu ti. Bari niŋ i ye saakuŋo faŋo teyi, i dahaata saa bulu. For me to leave am, I go judge you. Gambianoolu, ali ŋa wuli, n na bankoo, moo ti naa a bo la n ye, ntolu faŋolu le be a bo la n faŋ ye. Adama Barrow ye meŋ fo moolu ye kunuŋ, aniŋ Adama Kaate be taama la meŋ na, banku diŋolu, ali ŋa n daboo kosi ŋa a ke farara, fo ŋa n laa bankoo to, ŋa a yitandi Adama la n te a ke la bii, n te a ke la sooma. Keebaa buka kuma fuloo fo a la dindiŋolu ye. Keebaa, a tanoo lem ka kuma fula fo a la dindiŋolu ye. Bii koo koyita le, soomee koo finta le, bankoo diŋolu. Wo nte Alifaa Soobee ti. Ali wo jiibee, mu alifaa siifaa le wo ti. Fo ite ye a miira wo alifaa ɲiŋ niŋ wo lembata daa wo darandiŋ, bankoo diŋolu ɲanta i lamoyi la wo la le baŋ? Bankoo diŋolu ɲanta i lamoyi la wo la fookaŋo la le baŋ? Because ite ka meŋ fo moolu ye, bii niŋ i ko a finta, soomee ko moolu ye a koyita le. So, alifaa buka maa wo ɲaama, i la koorewolu te sii la koteke niŋ i si i buuɲaa, i la koorewolu te sii la koteke niŋ i ko yaamari i be i la kumoo lamoyi la, i te a lamoyi la. Woto ntolu be daameŋ to bii teŋ, bii, ntolu la Gambia bankoo le jarita ntolu ye kuwo bee la. So ntolu la Gambia bankoo, ntolu ka taa daameŋ to, la ilaha illallahu, n bulata koloŋ kono, julu maŋ soto meŋ be n bondi la. N bulata koloŋ kono, julu maŋ soto meŋ be n bondi la, n maŋ julu soto. Silaŋ ntolu faŋolu le be ɲoo muta la, ŋa ɲoo buloo muta, ŋa ɲoo buloo muta, fo ŋa ɲoo yora koloŋ kono. N dammaa ye finti n faŋ ye. Wo be ke noo la ɲaadii? Ntolu faŋolu dammaalu le be n tewo siti la. Adama Barrow, ŋa a yitandi a la ko ntolu le taa mu bankoo ɲiŋ ti, nduŋ ite mu moo kiliŋ ne ti bankoo kaŋ. Bari Gambia diŋolu wolu le taa mu i la palaasoo ti. Nduŋ Gambia diŋolu le ye ite ke jee, nduŋ Gambia diŋolu le si i bondi noo jee. So niŋ ite ko ka ite be tewo siti la Gambia diŋolu kamma, ite duŋ mu i la tewo sitoo, wo be ke la julu kiliŋ ne ti. Bari mennu be ite bondi la, wolu be tewo sitoo meŋ ke la, wolu be ke la moo jelu le ti, aniŋ wolu be julu selu le taa la be tewo siti la meŋ na? Gambia diŋolu, so silaŋ, Gambia le jarita ntolu ye, ŋa n tewo siti, Adama Barrow ɲiŋ, ntolu niŋ a be labaŋ na ɲoo ye ɲaadii le? Gambia diŋolu, December le wo be koyi la Adama ma. Miniŋ miniŋ tafal tafal, tooɲaa le be labaŋ na. Adama, ite maŋ jari ntolu ye sii ntolu ye ɲiŋ joŋ to. N maŋ i recommend bii, n maŋ i recommend sooma. Nduŋ ntolu ŋa a je le ko Adama, i si fitifitoo buka faloo niŋ a tuloo talaa. Ŋa n laa wo si a tara laariŋ. I dunta, i si duŋ ɲaa wo ɲarandiŋ. I si duŋ ɲaa wo ɲarandiŋ. Bari Adama, ntolu be i bondi la. Nduŋ Adama, n dalita ka a fo i ye. Ntolu maŋ ke jawu ti. Ntolu mu i la moo ɲimmaalu le ti. Bari niŋ i maŋ i hakiloo tu, hani wo mansalu mennu be i tambi la, ite le foloo be soroŋ na wolu ɲaa. Nduŋ a te baayi la. I faŋo keeɲaa, i faŋo fookaŋolu, wo le be a tinna M be soroŋ na wo mansa doolu ɲaa. Adama, a fele bii, bii laa, bii, bii laa, n na bankoo kaŋ bii. Kuwo meŋ bee ka taama bii. Kuwo tilimbaliyaa meŋ bee be ke kaŋ n na bankoo kaŋ. Ɲoofaalu mennu be ke kaŋ jee. Kuu jamaa baakataŋo bee be ke kaŋ n na bankoo kaŋ, Adama maŋ a kalamuta. Baluwo la koleyaa n na bankoo kaŋ, Adama maŋ a daa ke jee. Booroolu fele lopitaanoolu to, Adama maŋ a daa ke jee. Bari Adama ye a daa ke muŋ ne ke, meŋ naa kuwo, meŋ naa tilimbaliyaa jindi la bankoo diŋolu kaŋ. Adama be wo le semboo, Adama be wo le empower kaŋ. A be wo le sembentiyandi kaŋ. Bankoo diŋolu bi naa halaki la ɲaadii le? Bankoo diŋolu bi naa, konkoo be duŋ na bankoo kaŋ ɲaadii? Bankoo diŋolu be duŋ na jihaadoo kono ɲaadii? Adama ye a daa le ke wo to. Muŋ na n na ŋa wo fo ali ye? Kidoolu mu container faa meŋ jiita naŋ bankoo kaŋ. Adama ye muŋ ne fo jee? A be siiriŋ tak, a be deeriŋ, a ka a daa te jee. M be deeriŋ, m be Adama jiibeeloo kaŋ. Adama fele koteke. Adama fele koteke. Adama fele koteke. A daa ke muŋ ne to moolu la bankoo kaŋ koteke? Businessoolu fele. Ɲewolu fele, i be ɲewolu faafaa la kaŋ bankoo kaŋ. Nduŋ ɲewolu mennu ka faa ka mennu domo, i ka posinoolu meŋ yuruyuru moolu la baa kono. Ɲiŋ Chineseolu fele, i ye moolu la baa saŋ Adama bulu. I ye kodi jamaa dii Adama la. Bari Adama fele bii, wo kodoo a dunta daamiŋ to duŋ, bari ate bankoo diŋolu lanta a kalamuta la. A ka duŋ miŋ, ayiwa, jelu le ka duŋ tiloo, aniŋ saŋo, karoo, jelu le ka duŋ naŋ, bankoo diŋolu fookoolu te jee ŋa meŋ loŋ. Hani ɲiŋ saayiŋ maa fele, luŋ wo luŋ container jelu le ka bondi baadaa la, mennu ye a loŋ ko i ka taa China, i ka meŋ dadaa ɲiŋ weeroolu le, i ka keɲo keɲo meŋ bondi jana. Bari tiloo jelu le ka duŋ, tiloo container jelu le ka finti, tiloo kodoo jelu le ka duŋ bankoo kaŋ? Bankoo diŋolu fele, i ye moo wo moo domandiŋ ɲininkaa, moo te feŋ fo noo la jee. Woto saayiŋ, woto i ye a miira tiliŋo be wo to baŋ? Tiliŋo te jee. Woto Adama maŋ tiliŋ. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko Adama ɲiŋ mansayaa puru ate ye taa ɲaato, a be jari la ate ye kuwo bee le. Wo le ye a tinna n ka a fo ali ye ko moo kana a miira ɲiŋ kuwo be easy la, a te easy la. Mennu ka a fo Adama be jii la, a te jii la. Adama daa be sukuroo kono. Adama ye a loŋ ko bankoo diŋolu ye a muta a ye daamiŋ duŋ, duŋ Adama ye a loŋ ko commissionoo bi naa le. Fo Adama ye taa commissionoo face. Adama ye wo loŋ jee, wo le ye a tinna Adama ka a be a niyo laa la. A be soojaroolu bondi la jee, a be i samba la Dakar. A be paramilitaireolu bondi la jee, a be i samba la Dakar. A be paramilitaireolu training na bankoo kaŋ koteke. I ko Operation 3 Years. Soojaroolu be training na. I ko Operation 3 Years. Luŋ wo luŋ m be a kalamuta kaŋ. Woto Adama bii, woto ali kana a fo ko Adama m be ɲiŋ kuwo yonfandi la de. Ali ŋa a kontindi ko kontindoo danta daamiŋ. M be a kontindi la ko puutu kalamaa juloo. Haa. Nka niŋ i be a kosi la fo a ka tindoŋ tindoŋ, m be ɲiŋ kuwo kontindi la wo le ɲaama. Hani kooraa juloo, n si a kontindi a la. Woto Adama Operation 3 Years, niŋ ite maŋ i faŋ fo moolu ye, ntolu be naa i faŋ fo la i ye. Nduŋ a be a jarita i ye ɲaamiŋ, nduŋ a be jari la ntolu fanaŋ ye wo le ɲaama. Ansu a muruta naŋ koteke. Ansu le muruta naŋ koteke. Adama, biriŋ sii foloo kono, i ye kari foloo, kari kiliŋ, kari fula, kari saba, kari naani, kari luulu, kari wooro, Adama moo buka a fo i ye atuu. Adama moo buka a fo i ye atuu. Niŋ bii moolu ka a fo i ye atuu. He, woto Adama ite faŋo danta i faŋ kontiboo la le. Ite faŋo si i ye i faŋ miira. I ceekuwolu, i fo kumoolu, i ye wolu miira baŋ, i faŋo ye a loŋ ko bii, kunuŋ moo buka a fo n ye atuu, niŋ bii moo buka a fo nte ye atuu, woto nte faŋo danta n faŋ karandi la, ŋa n faŋ kalamuta baake, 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 baake. N fo kaŋolu la, aniŋ ceebaaroolu la. Bari hakkilimaa le ka wo loŋ. Hakkilimaa wo le ka wo loŋ. Bari niŋ ite ye a miira i bi ite faŋ ɲaama sansaŋ na ɲantaŋolu la ɲantaŋ. I ko i be ɲantaŋ kotoo kotoo baa, i ko i be i la buŋo tiba la wo la. Woto niŋ samaa naata, i la buŋo be suleŋ na le. Niŋ samaa naata, i la buŋo be suleŋ na le. Ite taa ɲantaŋ kutoo taa. I niŋ mennu i be ɲantaŋolu meŋ bee falenta jee, i taa ɲantaŋ kutoo taa, i ye i la buŋo tiba wo la. Yaa. I taa ɲantaŋ kutoo taa, i ye i la buŋo tiba wo la. Nte ŋa a miira wo le be i dahandi la de. Bari ɲantaŋ kotoo, niŋ i ko ka taa i la buŋo tiba wo la, samaa bi naa, i la buŋo bee be tu la suleŋ na le. A si tu suleŋ na rek. Haa, nduŋ moo moo saabu, i faŋo le a saabu. Ɲantaŋ teyi waatoo, bari moolu ka taa ɲantaŋo teyi, ite maŋ taa ɲantaŋ teyi. Moolu ye i la ɲantaŋolu mennu faa, ite ko ka taa i ɲuŋo le la, i ko ɲantaŋolu le tiba i la buŋo kaŋ. Woto silaŋ jumaa le ye jumaa tooɲee? Ite le ye buŋo tooɲee. Ok. So kuu meŋ be wo ɲaama, ŋa a yitandi i la ko Mister President, feere ke i ye moolu la bankoo dii n na, because ite maŋ ke moo ti meŋ be a tinna ko ite si moolu la Gambia bankoo samba noo. Ite mu bulu kono moo le ti. Moolu ye ite cenceŋ daamiŋ to, i ka i faŋ samba wo le to. Nduŋ ɲiŋ mansa maŋ ɲaŋ na ke la bulu kono moo ti. Ite buka kuu decide noo faŋ fee. Moolu ye a decide, ite ye naa bula moolu nooma. So, n te wo ke la bii, n te a ke la sooma. Ite fele bii, ite be daamiŋ to kunuŋ, Moolu meeta loŋ kuwo meŋ na, bii i be wo le ke kaŋ. N ko ŋa meŋ bayi n na bankoo kaŋ bii, Adama, ite be wo le sama la kaŋ bii. N na corruptionoo. Moo le maŋ tambi, moo le maŋ corruptionoo ke Adama ti. Adama, bii ite le mu number one corruptionoo, ite le be a survive-ndi kaŋ Gambia kono. Ite le be a balundi kaŋ Gambia kono. Muŋ ne ye wo saabu? I ko ite la siyo be jamfa noo la mansayaa la ɲaadii? Haadumoo aniŋ greediness. Ite be wo le ke kaŋ. Ite faŋo daa ye meŋ fo. Ite ko kere, ite daa maŋ wo fo koteke. Ite kunuŋ ko, kunuŋ i ko jaatoo firita le. Ite kiliŋ i ko naa fo no a maŋ firi de, a dinta le. Adama, ite moo nene la de. Bii ntolu tambita wo la le bii. Ansu muruta naŋ koteke. Adama, bii biilaa la ite la ɲiŋ presidentyaa, niŋ i ye a je bii koo bee niyo laa la jee, because i ye a loŋ ne ko kontiboo te baayi le. Ite ye a loŋ fo commissioŋo ye loo i fanaŋ ye. Kunuŋ ite ye kuma diimaa meŋ fo, aniŋ bii ite ka naa baara meŋ na, Adama. N duŋ ye a loŋ ne fo commissioŋo ye loo i ye. N duŋ wo commissioŋo wo te baayi la. N duŋ Adama, ite faŋ a loŋ ne ko i keebaaroolu bii ite ye Gambia bula buŋ ti. Ite ye Gambia ke fuka jaawoo le ti, i be a waafi la, wanteeri la. Ite be i la kodoo muta la, i be a ke la i buloo kono. Adama, niŋ luŋ wo luŋ, mennu ka wuli ka taa naamoolu kaŋ niŋ Gambia tonkoŋ naanoo bee. Niŋ i naata bii, i buka i kuŋo loo Central Bank de, i ka i kuŋo loo State House le. I ye ite niyo dii la jee, itolu ye i niyo taa jee, i ye taa ɲiŋ too ɲiŋ samba Central Bank, ŋa a kalamuta le. Wo le ye a tinna Adama, bii biilaa la, bii i be moolu bondi la naŋ Kawuru, i be moolu bondi la naŋ Badibu, i be moolu bondi la naŋ dulaa to. Wo le moo kiliŋ, kuŋ kiliŋ naali, wolu niŋ jelu le ka seyi? Wo le i ka, Ala wali. Adama, wo moo mennu ka wolu sama naŋ, ite ka kodoo jelu le dii wolu la? I ko ite la mansayaa be survive la ɲaameŋ, bari bankoo diŋolu la interestoo, bankoo diŋolu la nafaa, bankoo la tankoo, bankoo la yiriwaa, ite daa te wo to. Bankoo la ɲaatotaa, Adama, ite daa te wo to. Ite ko i be siimaa la ɲaamiŋ. Ite ko i be siimaa la ɲaamiŋ. I ko i be baluu la ɲaamiŋ jee. Ite be a enjoy la jee ɲaamiŋ. I ye i diŋolu bondi moolu la bankoo kaŋ. I ye i diŋolu samba Amerika. I ye buŋo, i ye koridaa seŋ wolu ye jee. Kunuŋ i maŋ koridaa saŋ wo to. Bari bii niŋ i ye koridaa saŋ wo to bii, i ye i diŋo samba, a be bala firiŋo la jee. Ntolu fuwaaree maalu fele, ntolu mennu ye a ke jee. Ntolu fele, ntolu be bataariŋ. This is the problem. Ali ye kuwolu je de, tapalee, i ye a je le a kumaasita daamiŋ to foloo. Mennu ye ite ke wo joŋ to, wolu be bataariŋ. Mennu ye ite ke ɲiŋ palaasoo to, wolu be bataariŋ. Bari bii ite kuŋo fele, bii ite be a enjoy kaŋ. I be tulu niŋ subu le jaba niŋ pompiteeri. Luŋ wo luŋ. Luŋ wo luŋ. I be a enjoy la. Bari mennu ye ite ke wo joŋ to, bo ite maŋ wolu after bii de. Bari ite fele bii, mennu maŋ ite ke jee, mennu maŋ lafi ite ye ke jee, ite niŋ wolu le be a enjoy kaŋ wo joŋ to. Ali be a enjoy kaŋ ɲaa siyo bee ɲaama. Adama, bankoo diŋolu ko n te a taa la bii, n te a taa la sooma. Ntolu fanaŋ be a je la ko December luŋo niŋ wo siita, Adama, ntolu niŋ ite beŋ, ntolu niŋ ite fonsi beŋ. N be beŋ na la ate baa le de, fonsi sisoolu taki ɲoo bala. Ɲoo ɲiŋ ɲaata daamiŋ to, n si bentaŋo loo wo to. Adama, muŋ ne ɲiŋ ti? Bankoo diŋolu ye a je, Adama, ite kuŋ kiliŋ nafaa, i ye wo le kummaayandi. Moo morondiŋ be a fo la Adama Barrow, Adama Barrow, wo la mansayaa be taa ɲaato ɲaamiŋ, ite niŋ wo le mu. Bari moo wo moo lafita ka tooɲaa fo, ite ko ite niŋ wo nte. Moo morondiŋ ka tooɲaa fo i ye, ka a yitandi ko ate be loo la siraatal mustaqiimoo le kaŋ, wo le mu tooɲaa ti. Adama, ite ko niŋ wo nte, ite ko niŋ Seetaani ne be dookuwo la, bari i ko niŋ Ala te dookuwo ke la de. Woto Gambia diŋolu, ali ntolu ŋa a katandi, ntolu niŋ Ala ye dookuwo ke, ntolu niŋ Seetaani kana dookuwo ke. Because moo morondiŋ be Adama bala, wolu niŋ Seetaani ne be dookuwo la, because i ka meŋ domo Adama bulu, wo le ɲiŋ Seetaani kodoo. Bari Ala ye tawo to, bari Seetaani be wo le. I maŋ a ke lillahi wa rasuuli ye de, i ka a ke lillahi wata wata le. Hani, i maŋ tara Adama batu kaŋ de, lillahi wa rasuuli ye. I maŋ tara joŋyaa ke kaŋ Adama ye lillahi wa rasuuli ye. I maŋ tara Adama ye be wuliyaa fo kaŋ Adama ye lillahi wa rasuuli ye. Bari i be a ke kaŋ muŋ ne lillahi wata wata ye. I be a ke la wo le Seetaani mantoo, Firawuna mantoo, i be dookuwo ke kaŋ Adama ye wo le. Haa, bari ka a ke lillahi wa rasuul, bankoo la ɲaatotaa, bankoo la yiriwaa, bankoo la tenkuŋ, ɲiŋ moolu daa te wo to. Ŋa i loŋ wo le la, itolu be faaloo le fanaŋ kono. Kaatu i maŋ a je aliwaali wo. Alifaa, meŋ mu buuɲaa taa ti, wo ka faa buuɲaa kono le. Bari meŋ fanaŋ mu dooyaamoo ti, wo fanaŋ ka faa dooyaa le kono. Wo ka tara siiriŋ dooyaa beŋolu to doroŋ, sutura faanoo nana too laa la a baloo bala. Bari dooyaa faanoo, a ka tu wo le siti la doroŋ. Ali ŋa i jiibee, hani musoolu mennu ka kancaŋ kancaŋ saatewolu kono, i ka faani siifaa ɲaadii le siti, i ka kurutu siifaa ɲaadii le duŋ. Dooyaa faanoolu i ka tuloo le siti le. Dooyaa kurutoolu i ka tuloo le duŋ. Adama Barrow fanaŋ be wo le ɲaama. Mennu ye a loŋ ko nafaa te i la, i te siidaa kanta, i te buudaa kanta, wolu le be bulariŋ Adama nooma, i ko niŋ itolu niŋ Adama le mu. I ye Adama futa moolu bulu, I ye Adama ke moolu bulu muŋ ti? I ye Adama ke moolu bulu muŋ ne ti? N te a ke la bii, n te a ke la sooma. Adama, ntolu niŋ ite kuŋo lem. Ntolu niŋ ite kuŋo lem, Adama. Niŋ ite maŋ ntolu la bankoo bula, ntolu niŋ ite be seyiŋ na ɲoo la. Last card, arrest. Ali niŋ ali baadimmaa, ali soto muruta naŋ koteke. N si a yitandi bankoo diŋolu la ko, ɲiŋ maŋ naa patii la, ɲiŋ maŋ naa sii la, ɲiŋ naata banku dinkendeyaa le la. Ka a yitandi bankoo diŋolu la ko, ntolu le taa mu n na bankoo ti. Ntolu meŋ diyaata ntolu le n na bankoo kaŋ, m be wo le ke noo la. Bari peresideŋo ti naa naŋ koteke, a fo a be jiimandoo duŋ na moolu bulu. A ye a fo ko, a be ntolu, a be n ke la katoo le ti. A be n kiki la, a lafita a la ɲaamiŋ. Ate lafita a la ɲaa wo ɲaandiŋ ɲaama, a be ntolu keriŋ wo le ɲaama. Ntolu maŋ ɲaŋ na soŋ na a la bii, n duŋ te soŋ na a la sooma. Adama, bii ntolu fanaŋ tambita stage la, ntolu fanaŋ na bankoo n lafita le ŋa a ke ɲontaŋo ti. A be ke noo la ɲaadii, banku diŋolu le be sacrifice la. Meŋ be ke la wo ye ke, bari n na bankoo kaŋ duŋ, meŋ fanaŋ miŋ na wolu ye a enjoy, moo foloolu lelu be halaki la. Haa, n si n paree wo la, mennu bi naa naŋ wolu ye a enjoy. Bari niŋ ntolu maŋ bataa taa, mennu bi naa naŋ, wolu be tu la halakoo le kono. Wolu niŋ wo halakoo duŋ bi taa la fo janniŋ ila yawmi diin. So, diyaamoo maŋ diyaa, n be a fo la ali ye ko mennu taata mitinoo to Busumbaa la, Ala baraka baake, ali ye a kata baake. Ntolu mennu fanaŋ be jaŋ, n be a duwaa la ali ye, ali la taa, ali taata jee, ali naata kayira, ali taata kayira, ali ye mitinoo ke kayira, ali ye kuma kummaa baalu fo jee, moo kummaa baalu naata jee, n be a fo la ali ye Ala baraka baake. N na executive mennu be Gambia, n be a fo la i ye wonders, you did wonders, you did wonders. N be a fo la ali ye ko, Gambia diŋolu mennu fanaŋ ye jee bee maabee, aniŋ mennu maŋ a hamoo soto puru ka a maabee, i maŋ a maabee noo, n be a fo la ali bee le ye ko Ala baraka baake, Ala baraka baake. Ali niŋ ali baadimmaa lem Ansu, n ko n si naa naŋ koteke, because n te tutu la kooma, hani ŋa meŋ tu kooma, n si a murundi naŋ koteke, ŋa hakkiloo refresh a la koteke, because Adama luŋ wo luŋ, ate ka mantaasoo le boyi, Adama luŋ wo luŋ kuu kutoolu le ka finti State House kono, bari m be wolu fanaŋ bee wajakati la ali ye ɲoo to le. Bari bii ka muru naŋ kooma ka ali hakkiloolu bulandi, Adama Barrow be muŋ ne kuwo to, a ye muŋ ne ke nuŋ n na bankoo kaŋ, hani mennu faŋo lafita a la, i si fo a la ko suntukuŋ, ko sumbaliitoo. Ala baraka baake, ali niŋ ali baadimmaa lem Ansu.